Sathi khan, apni khan ke bhal para incident hua laga jaga tu dekhai di ase. Kali rati Pherema te, Pherema para sabi eman dangor flood ahi kena, enika gari khan enika hoi kena ase, aru kunba manu khan toh harai kena ase, aru etia toh napai kena ase, aru kunba toh pai kena ase kali rati te ekjon uncle toh, aru utu uncle laga ama bi yate pani para kote loi kena jaise najane hoise, bishi dangor flood aise. Apni khan ke dekhai di ase, apni khan clearly dikhi ase na nai gari khan? Aru moi niche niche te bi dekhai dibo, gari khan damage hoi kena thaka khan, enika flood aise de, sabi. कल रात को यो फेरेमा, कोहिमा to Dimapur रास्ता में बहुत बड़ा फ्लड आ गया है, तो आदमी भी ज़्यादा से ज़्यादा पानी से लेके गया था, तो पता नहीं अभी तो। और इधर में अभी कल रात में एक आदमी तो मर गया है, तो उसका माँ तो भी नहीं मिल रहा है, तो किसी होटल का आदमी लोग भी हरा गया होगा था, हराया होगा। तो आप लोग देखता है इधर में ऊपर से आया है, पूरा ऊपर से ऐसा फ्लड आया है। तो हम अच्छे से आप लोग को दिखा रहे हैं अभी। ऐसे आप लोग देखिए, इधर में बहुत बड़ा आया है और नीचे से यहाँ से गाड़ी भगा के गया था नीचे तक में। और हम दिखा देगा आप लोग का अच्छा से। देखो इतना बड़ा बड़ा आ गया था ये, देखिए आप लोग, ये फेरेमा का सामने आया था। तो आप लोग bhal para sai lobi, iman enika bishi dangor aise, manu khan toh bhabana kuri saile bishi komti aise koi kena. To aru moi apni khan ke bhal para dekhai di ase, niche te dangor dangor accident hua laga gari khan, etu khan bi dekhai dibo apni khan ke. Sai sabi apni khan bhal para. Yate manu khan harai kena ase koi ase, aru ki kote bagai kena jaise najane, etu khan bi apni khan gari khan sabi tate enika, oh, tate gari laga lagi bi hoi kena ase bishi niche te, aru apni khan ke moi etia yate niche te bi dekhai dibo. Thakibi. Yate hotel te bi sabi enika hoi kena ase de. Yate. Aru manu toh hoise koile yate niche te jai kena ase aru gari khan sabi. Gari khan yate sabi bishi dangor jai kena ase de. Enika yate sabi. Etu Pherema la usor te ase de. Apni khan bhal para check kuribi, manu khan pura jama hoi kena ase. Etia gari khan jabo napari kena ase. Etu gari khan sabi, gari tu kinika niche te jai ase sabi na. Kiman dangor aise hola, apni khan nijor bhabana kuri sabi. Yate bishi niche te jai ase, aru etu hotel khan bi sob enika kuri dise sabi apni khan de. Bhal para na. Bishi dangor incident hoi kena ase kali rati. To yate sob manu khan bi ahi kena ase yate. Etia aru niche niche te bishi dangor, niche niche te bi bishi dangor incident hoi kena thaki ase de. Aru yate moi dekhai dibo, aru niche niche bi dekhai dibo apni khan ke, moi apni khan ke etia. Manu ekta uncle ke toh bishi morom lagise, bogai kena jai na tai muri jaise, aru yate sir khan bi ahi kena ase. Sir, morning sir. Sir, apni khan ke bhal para dekhai dibo moi. Etia niche laga incident khan bi apni khan ke dekhai dibo moi. Apni khan ke sai sabi. Yate bishi dangor hoi kena ase, gari khan laga lagi hoi kena ase. Aru etu gari khan toh bogai kena ja laga ase, utu side te rakhi thake laga gari khan toh ifane ja laga ase de. Etu karne apni khan ke sabi yate enika hoise de, sabi. Bhal para dekho, kal raat mein wo Pherema Kohima to Dimapur ka road mein ye aisa incident hua hai. To abhi to aadmi dhundne wala ho, sab aadmi. Dekhiye, idhar mein ye dekhiye, dekhiye gari ka halat kaisa kar liya, dekhiye aap log. Ye aisa hi. ऐसा हुआ है। मैं अच्छा से आप लोग का दिखाऊंगा। ये अंकल लोग का गाड़ी लोग भी देखिए इधर में, ऐसा हुआ है, गाड़ी लोग देखिए इधर में। Enika hoi kena ase, gari khan sabi laga lagi enika bishi dangor ase, enika gari load gari tok bi hilai dise. Kinika dangor manu laga yate life bi jai kena ase, saman khan toh noksan toh churibi na, saman khan toh juribo paribo, poisa khan noksan hoile bi etu bi anibo paribo, gari khan noksan hoile bi anibo paribo, hoile bi manu la life tok bi noksan hoi kena jai ase. Kali laga incident te apni khan bi ahi kena yate apni khan bi sabo paribo aru modot bi kuribo paribo. Aru yate bosti manu khan village, etu Pherema village khan para bi bishi modot kuri ase, manu khan ke kali rati thaki bole di kena ase, jaga khan dise. Ki bole aru tate, sabi etia apni khan enika hotel khan te eku bitor te bi ghusi bole napare etia toh. Tate hotel te apni khan sapa dikhi ase na nai clearly? Sabi yate flood ahi kena. Etu sabi eman dangor thok bi aise enika. Apni khan ke aru niche niche te bi bishi dangor incident hoi kena ase de. Aru etia toh moi opor laga apni khan ke janai di ase de. Ami khan toh bishi luck bhal ase, olop para opor te ahi puncha nai jaga te moi toh. Enika sabi, gari khan sabi, etu gari khan. Sai sabi. Enika hoi kena ase, bhal para sai lobi. Apni khan ke dikhai di ase, kinika dangor incident hoise, aru moi video bi upload kuri di ase age te. Apni khan sai sabi de, bishi dangor flood aise de, manu bi etu sansa churi kena ja bi jaise, kunba khan toh, aru etia moikhan ekta gari bi jabo napare kena thaki ase, aru moi apni khan ke yate bi dikhai di ase, apni khan ke sabi, etu gari khan, yate khan, yate bi enika, aru etu laga niche te bi bishi dangor incident hoi kena ase de, niche niche phane moi apni khan ke dikhai dibo. Bishi niche, etu Pherema first para last tak enika hoise. Apni khan dikhi ase, yate gas khan bi, yate eman dangor dangor gas khan bi ani kena aise. Aru moi upor te aru apni khan ke loi kena bhal para dikhai dibo. Niche te bi gari khan bishi damage hoi kena ase, yate para bagai kena jai kena ase. Aru bishi mon dukh laga kotha khan ase, manu khan yate, drivers khan hobi, alag alag manu khan, alag alag village manu khan hobi, kunba kali rati phasia manu khan jabole khan pura jama hoi kena ase etia toh. Aru apni khan dikhi pa ase yate bhal para sai sabi. Apni khan sapa dikhi ase na nai clear? Clear dikhi sabi. Aru moi upor te loi kena apni khan ke bhal para details dekha dekha. Moi toh ekta eku reporter nohoi, hoile moi bi ekta helping blogger ase. Apni khan ke enika incident ekta hoi kena ase, etu apni khan ke janai dibole karne moi enika kuri dia laga ase. Piche te social media alak khan bi, reporter khan bi aha toh ahibo, takhan bi alop piche te. Toh kali rati takhan deri te khobor pa la hobo, pani bishi dangor giri na thakise. Apni khan sai sabi, etu gari bi age bi jabo napari kena ase, piche bi jabo napari kena ase, enika hoi kena thaki ase de. Aru yate lamba gari khan sai sabi apni khan de. Bhal para live te enika proof dekhai dibo na, live te proof dekhai toh apni khan bi hosa ase, kunba toh ene biswas bi kure na kure, kunba toh na enika bi thaki jai. Apni khan ke etu gari la bare te apni khan bhal para bujai dibo de, sabi. Kinika lagi jaise gari toh. Iman load gari khan bagai kena aise de. Sabi. Aru moi tate phane jai kena bhal para dekhai dibo apni khan ke. Sabi apni khan na. Jabo napare na. Oh, manu bi phasi jai ase. Manu ke jabole na dibi de. Apni khan thakise koile. Sabi. Sabi na gari khan, sabi van khan la halat. Etu gari khan la toh eku hua nai toh manu khan toh na. Manu khan toh eku hua nai de, takhan toh hotel te bhat khabole ja time te enika gari khan bagai kena anise, enika hoise de. Oh, utu LP laga niche de na? Hoi, kali rati aise, aise. Ami bi aise, moi bi dikhise de. Kali rati na. Enika. Sabi de. Enika hoi kena ase de gari khan na. Enika. Sabi. Etu laga, etu gari laga niche te ase. Dead body pa toh hoile bi apni khan ke gari number khan toh moi thik para na dekhabo. Apni khan ke sabi. Etu laga niche para, etu khuri para anise, bagai kena ani na etu pothor para ani na chepta kuri dise yate. Yate na uncle ekjon la life toh jaise de. Apni khan sai sabi de. Enika hoi kena ase, Pherema laga toh pura khotom hoise, hotel khan bi pura khotom hoi kena ase. Yate patient khan kunba kunba ahi kena ase takhan. Morning, sir. Apni khan sai sabi de, yate enika bishi dangor enika ahi kena, yate bhal para na.